Salama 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 bakunzi ba Intwari Nyayo TV mwese ndabasuhuje amasaha yacyo nayangane uko nababwiye ariko ntimugire ikibazo nuko nabahe mwitangirizwa ikiganiro cyari cyatambutse karengera ngo cyabashimishije niyo mpamvu mugiye kubona kino musa nkaho mwakererewe mu gato cyane ariko mfite ubutumwa butari buke cyane hano ni bwinshi uyu ati nitwa Ranzikoporo ngo nabaga muri batayo 5 ariko je indirimbo zacu ni wapfa kuzimenya twaririmbaga iyitwaga Kayenge Yenge y'i Burundi tukaririmba n'indirimbo yitwa bivuyemo indirimbo yitwa Kamukerenge sinzizira Kayenge Yenge Kamukerenge ibise nibike ayi twarazirimbye natwe muri RPA twaririmbye Kayenge Yenge kumugore Kayenge Yenge kwisuka naye kwisuka numbarire nagira ngende kumura bari baramumbariye nagira ngende umva umugore yahisinzaga yimva maze injango umuntu wayisubiyemo no witwa nde nyakwigendera nde witwa Christopher Matata nyango muramuzi mwese nawe ari suspect koko ngo bamutumye kugira ngo ajye kugambana no kwica Leta Karegeya biramunanira birangira ari we upfuye kandi urupfu rwe nawe barushira kuri intelligence ya RDF ibyo nabyo mbijugunya ariko mumbabarire nagutora mubyishimo nagutuje kuvuga ibi byafayo mumbabarire urwo nibya aka kandaga katamo ndagakura mureka twiririmbire twimanukire aha yari asabye Kamukerenge yitwa Kamukerenge yo bayibyina twarimba gutera yari magana kigabo cyitwa cya Janvier yabari suspect twabanye nawe mu gisirikare yaje mu nkotanyi kera noneho kumbe aza kuba suspect ko hari abantu yari yarishe yahise yirasa Janvier mbabarire waririmbaga ngo ninde musore amabanga wambara neza amabanga bikamubera amabanga nafande amabanga wirira amabanga wihogora amabanga mukome amabanga mukome mu mashi amabanga ibisi nicari ngwibishimbo bishye amabanga amashaza fube n'ibintu nk'ibi sinkubuye ko tubizi ngaho reka nsome izindi message yo ndayirangiye nago nyitinda kuko uyu munsi najya ngo mbasobanurire indirimbo nyinshi cyane tujya tuyantumva nago mvuga izabasane basanzwe nazo dufite aho zikomoka abantu bagenda bazikura gato umuntu akegamira ahantu akahita asora indirimbo ariko nago yakubwira kuri ati na kopia ariko hari indirimbo zabaga zashishuwe kameme ukabona ko yayishusha akayirangiza yose nkuko nababwiye ukuntu twashishuye ijwi ndavuga melody and rhythm ya majeshi ya RDF majeshi makali morale ya hali ya juu ili tuokoa siasa kupenda inchi vyatupa ushindi Joni wate majeshi tulinde inchi mbagwa ko twayisufuye kwihe ngo wana Isirayeli toka Misiri sasa rikambabwire nanone Maria Yohana nawe yashishuye murabizi ko mukunda no muvyeyi wanje Maria Yohana Sariyoti kabisa arakaririmbo kamuryoheye ndimbo yitwa ngo Singe nyama italala singe ayo mama singe nyama italala singe hamana fande singe nayo shida singe nyama italala singe shida ya kwanza singe hakuna mavazi singe nyama italala ndasaka ninjire muneza mumva havuye insinzi bana b'u Rwanda insinzi singe nyama italala insinzi genda irebe insinzi bana b'u Rwanda ibintu byose baba barabishishuye nta kintu benshi baba barashishuye kegamiraho akana kumva kamelody karamuryoheye hari niyihe ndirimbo ari indirimbo yitwa ngo ikintu nigize kumva kari kamelody kanjyamo cyane akumwe nago yize nahitinga ni indirimbo yitwa ngo
Kaeni Rwanda tuijenge, iwe mfano kwa Afrika, bila shaka itapendeza. Himela metekina na iwana indirimbo yari nziza cyane yitwa Hatuna Matata. Hatuna Matata ngira ngo bamwe barayikunze abandi sinago bize bayimenya. Hatuna Matata no kwitangira. Bananga gateri ku Hatuna Matata. Sio yenyewe kabisa Hatuna Matata. I'm so sorry. Indirimbo nayo hari ukuntu nayegamiye mu gato ariko rero reka manze nsubiza umusirikare wanje bambe twa anyway umusirikare nakabaye musuza ariko reka mwihorere ntamuteze ibibazo reka mbakubitema karirimbo kamwe twatangiye umwanya ni muremure murabizi ko twagiye already tuzakubita iminota 15 turekeraho niyo baduhaye yonyine kuri studio badutije yako munsi byakunze tuzajya dukora kila kitu on the bed original and now is it let's go I'm a man who's not mama every day I'm walk to walk so the need to get along sundown is got the drama nazitimi yagala mazaku ndogo kusudi nisikie lengo langu wanaoponda na kusonga nini na ulandi mzee mzima rabati mimi nina kipaji abakora na mubire badahagire n'umukopfora twatangiranye urugendo mwese mwarashogotse no kuvuga ngo abo twatangira aka indirimbo nabo isendera birakariyemo nazitimi yagala mazaku ndogo kusudi nisikie lengo langu wanaoponda na kusonga nini na utuna ulandi mzee mzima rabati mimi nina kipaji abakora na mubire badahagire n'umukopfora twatangiranye urugendo benshi barashogotse abakubita hita after hit my Lord bless my talent no man who's put mama no kujana basamplinga mukabita mu kidogo cyane kuba samplinga mu kidogo mukumva ko bimeze ariko hagati ngo abasirikare benshi banditse message bamwe basaba indirimbo sindi buzicurange hano kubera ko nago ndi mu mudo gucuranga indirimbo za gisivili hano labda nka weekend ukuntu bayinsabye kuko turimo gusoza weekend nayibakubitiraho gato cyane basi ako agace gato cyane kabisa iyi na remix yayo yes okay Robot Rafiki Rock mejer med samma fatayo så making up mabazake sosoni tuziende tukatika sababu masela na michakaliko wakitaka wasagahera wakitaka wamalizi Rafiki ya mai listen Kigali weekend tunatoka chicha hatutoke hata kama mpaka usiku kucha Bismillah Mishanela Misi Jojo Misi Nina Queen Ali Gabi Tonze na Sister Fanny JP mama we you don't know mwari mtegeje ngo ndabahereza kandi karenze ko rako siwezi no kuvuga ngo nzajya mba samplinga mu kidogo Bidi Franca from his squad Mossad Simuches Nazir and his Pax Fanny all jobs KGB I'm just bum Jackson Rafik Pasta B DS Papi Joe I'm I'm the Casanova wow Weekend masela na michakaliko wakitaka wasagahera wakitaka wamalizi ayo speedera za kubasaza baramba ravangwa ku kino gitipe kizasaza ryaye iyo ni morale kawaida ufite mare nagoshora kugira ute kuleta mambo kama hayo hari ndirimbo rero nayo koze yitwa ngo new life kidogo hivi nafanya hivi naenda ya robot time yanyu robot Ilikuwa nadhania wote wananipenda wakitabasamu mimi nafikiri wote ni sawa kumbe ni umba mwitu vijangwi bakani paka shuma kiburu wale nina kuja namna hii nina sota msoto roboti aja ndabatwika sawa rero byose ni morale kugira ngo wanajeshi popote mulipo awe mwanajeshi wa Tanzania awe mwanajeshi wa Kenya awe mwanajeshi wa Burundi awe mwanajeshi wa Rwanda awe mwanajeshi wa Uganda awe mwanajeshi wa Congo awe mwanajeshi wa East Africa awe mwanajeshi wa South Sudan nyote East African kabisa nina wapa habari ninawaambia kwamba hamjambo
Kwa hiyo sasa kuna wimbo nilitengeneza hapa East Africa na wengi wao huwa naipenda sana sababu nilikuwa naipiga huko ikiwa background ikiwa natembea pale nyuma kidogo huko, na wanasikiliza wanasema kwamba siku gani utatupa hiyo wimbo inaitwa We've chosen community. We've chosen community. Hiyo ni wimbo wangu ambao itakuja kuwa machachari kwa jioni ya leo au siku ya leo. Tonight, Robert. Akamwana kubateri soni kubona nchuranja ku bintu hii mtumva sound neza kweli. Msada. Tuishi pamoja tuunge mkono kwa kudumisha umoja wetu. Wapenda reggae. Tuishi pamoja tuunge mkono kwa kudumisha umoja wetu. East African countries chosen to keep peace in our region for development. We live together, we work together to keep unity. We are one forever and evermore. Tuishi pamoja tuunge mkono kwa kudumisha umoja wetu. We are one forever and evermore. Tuishi pamoja tuunge mkono kwa kudumisha umoja wetu. Tuungane mkono kwa kujenga kwetu Afrika kabisa. Africa Unite. Afrika Mashariki, mfano kwa Afrika, usitoshe na ulimwengu mzima, tuwe mfano wa kusudia. Afrika Mashariki, mfano kwa Afrika, usitoshe na ulimwengu mzima, tuwe mfano wa kusudia. Hello. Sema kwa masoda. Tuunge mkono kwa kudumisha umoja wetu. We are one forever and evermore. Sema moja bila kusita twende kazi sasa. Toa majanga toa vikwazo, Afrika ni ngome yetu. Sema moja bila kusita twende kazi sasa. Toa majanga toa vikwazo, Afrika ni ngome yetu. Mango Life East Africa. Mango Life East Africa. Pendo sipende East Africa ngome yetu. Umoja wetu ndo msingi wa maendeleo. Long life East Africa. Long life East Africa. Tuishi pamoja tuunge. Alo. Hanyuma rero reka tubanze turirimba ku ndirimbo nya cyane za utamaduni. Aha ndaririmba wibuka karirimbo umfasha tukaririmba kitamaduni. Si ndio? Muko tayari? Muko tayari? Ariko reka nkwereka kuntu tugiye kubakorera. Ibi bintu no kujya reka nze mbereke gato cyane. Nimba bwa ngweka makofi tafadhali mweke makofi, si ndio? Haya, acha nikuje. Kinante kinanguluma, kinante uyo kinanguluma, hoye hoye, kinante kinanguluma, hoye hoye, kinante kinanguluma, jana shapu, kinante kinanguluma, weka mlale, kinante kinanguluma, kinante kinanguluma, kinante baba kinanguluma, hoye hoye, kinante kinanguluma, hoye hoye, kinante kinanguluma, hoye hoye, kinante kinanguluma, kinante kinanguluma, kinante baba kinanguluma. Ayo wera mama, ayo wera mama, ayo wera mama, ayo wera mama, ayo wera. Maji ya kisimani sitakunywa tena, kwani adui wangu ameshakimbia. Ayo wera mama, ayo wera mama, ayo wera. Ngira ngo ako ngako kakabaye ari jaribu kidogo tugera ku musozo, amasaha yacu yarangiye, iminota yacu niyo ngiyo. Ejo rero reka none nsoma ubutumwa bumwe cyane bukeya cyane tuhite tunasoza iyi program yacu y'uyu munsi. Ya telefone banditseho naka gatoya. So yamesemaje kuramba. Yaravuga ati ese Roba
nta buryo wazajya ukora live tukaguhamagara direct tukaganira. Iyo sari umuntu wabyanga kweli ntago tubyanze ibyo muvandi, nuko hari akandi kantu yarashize munanze kugasoma. Ndibaza kuri message isanzwe direct. Nje ndinaha ndi hafi yiwawe. Ikwarimo kuntera ubwoba se. Nzi aho utaha nzagusura Mubarakisi. Sasa huyo ngaho ngwino mbuya nta kibazo. Hanyuma rero tuganye ku musozo. Izi message ni nyinshi cyane ariko mujye mwandika before musabe indirimbo musabe n'ibindi, ariko ushaka gusupportinga namba ndo yoyo wahamagara kuri yo kabane nayo woherezaho agafaranga ko kubasa kuba twakomeza iyi studio, either tukakora iki tukakubita hasi, ariko tuzayenderera. Ugiye no marabizi yo natangiye umuntu ntangira buhoro buhoro kandi ikintu kikaba successful. I love you all.